Nganong sa tanan, ikaw pa man hangtod karon. Sakit lang kaayo hangtod karon sa ako hunaon. Nagibuhat na akong tanan. Gihatag na ako ang tanan para nimo. Gibuhian ako ang tanan para nimo. Pero nganong dili pa man gid to sapat para nimo. Ingon ka nahigugma ka nako. Ingon ka huwaton ko nimo bisan unsa pa na kadugay. Unsa may imong gibuhat? Ingon ka love ko nimo. Pero nganong ga-cheat ka? Love pa ba na? Love ba nang ingon ana sa imuha while girulat ko mag-cheat ka? Dili dali sa ako ang kita nga naa kay kaubang laing babae karon. Bisan unsa nakadugay ang panahon nga walay kita. Wala tay closure. Sugod sa ato ang panag-away sa cellphone, wala na ta nagkita pa pag-usap. Wala tay closure. Pero hangtod karon na ako'y account gibuhat. Friend ta ka dito nga account. Dito ko nagakuha og lakas kay nakita na ko dito ang ato ang mga pictures na wala nimo gipang delete. Pero gabi pag open ako, nakaingon ko may pagwala na lang ko nag-open. Mali nga ni-open ko. Kaya pag tanaw na ako sa imuha mga album sa Facebook, wala na ikaw ug ako. Dito ko nagakuha og puso kabalo ba ka? Sa time nga ginawon ko nimo, matanaw lang ko dito sa ato ang mga picture. Nahatagan ako og puso. Kaya sa time nga minawon ko nimo, ikaw jud akong kahingaan. Manghina jud na akong kalawasan sa kamingaw nimo. Pero kung makikita ko sa mga picture nato dito sa imuhang gallery or sa imuhang album sa imuhang Facebook, mubalik na ako ang pagka-energetic. Pero karon unsa pa man ako ng tawon, nga imuha na magidilit. Nakaingon pud ko nga, nagpamatuod nga nakamove on na gid kanako. Nagpamatuod pud nga naan kay lain. Are you ready to commit to another walay? No, sa una pa man ka-ready. Kung kita pa, ibaga cheat man ka. Pero nganong, pangutanan na ako sa ako ang kagalingan. Nganong hangtod karon, ikaw pa man. Nganong hangtod karon, ikaw